tei mic ni khorang je khnaui tongnai, o sound ni khorang je khnaui tongnai, norok borok jotono no paiphlaiya hambai rio, khani hamjakmung yapharo. Tei kaisa kok, chwng khwnatani kisa khunju kwkrwk wnglainani. Abo khe ang kisa norokno ma bo ma koinai do. Kisa chwng khwnatani khunju kwkrwk wnglainani, satani khe chwng kisa bukhuk heleng lainani. Hai diba? Chwng kwbangma jorao no chini uddesyo siya hwnkhe tamung meeting, meeting, meeting hwnwi phailaikha, misil, misil, misil hwnwi khabrung laikha, paithago hwnkhe nogo thangwi tamo wngkha, tini borok thangwi phai hwnkhe meeting o thangwi phaikha. Tini borok thangwi phai, hwnkhe misilo thangwi phaikha. Tamo salaikha sla? Ang ba saisi manbuliya bwle. Thale thangkha neta rokno kok sama khwnakha, bui yapha khorop laikha, yapha khorobwi nogo phai paikha. Hai diba? Haida haiya? Haida haiya? Hai nong na bwle na? Kwbangma jora na abo hai wngo. Kwbangma jora yapha khorop ma sudu se sasala bai maya wi yapha khorop laio. Ang mokol baithang nukha abo hai. Tini kwbangma rajniti ni kok rok salaikha, ang rajniti ni kok no sana thangliya. Tini tongthokma panda kaisa kwthalaimani panda. Aboni bagwi hambai ni kok no se ang sasiwano. Tongthokmani kok no se sasiwano. Chini rajnoitik bidrok kwbangma kok no saka haiya diba? Tamo khai tini chwng o jaga nainai di bana tini gwdal laijak kwchak kwkhrang kormo mililai aswk khe naithok aswk khe mwchang. Aboni se bara tei naithok to de tong ba? Swkangni simi chwng nai phaimani, chwng thansa khlai lai sinai, chwng thansa wng lai sinai, phiya tabuk le chwng abono man phaikha. Aboni bagwino chwng nangmani jorao nangmani kokno nangma swk jora twi khwnaya khe chini phaimani bifol, chini samung tangmani bifol. Chwng jeswk phano khaprum di, kunu lab kwrwi. Abo wngkha khe chwng tini o jaga nangkukmani kokno khwnaui romwi narwgwi maya khe bo kunu lab kwrwi. Abo hwnkhe tamo wngnai o dosa kwrwini dosa wngma hai se wngnai. Dosa kwrwini dosa, yakungni kwsa, mokolni muksa, dosa kwrwini dosa. Bathereng barnai punsa, kosoi kherengni toksa, rasa bai paima dasa. Abo dosa kwrwini dosa se wngnai, nwng mokol tongwi bo mokol muksa homni no pek, pek hwnkhe bahai khe nuksina hwno. Bwskangni hamarino, bwskangni kahamno. Yakungo tongwi yakung bo kwsa hwnkhe bahai khe nwng kaham khe himwi mansinai hwno. Chini o Tiprasani kwpal obo hai. Election phaio, election thango. Election paio, election thango. Phiya chwng bai chwng walaio, bulaio, toklaio, election pai, election thango. O Tiprasani kwpalo yasi thaibrwini kwpal khe tai swlaijak ya. Haiya da? Tini belai kheno chwng swrang laikha, tangwi hwnkha khe swkangni simi chwng naimani, swkangni simi chwng muchungmani, o chini Tipra dophani Tiprasa rok phaidi tabukle thansa wnglai siwano. Thansani khorangno sabo ni thani ni phaikha hwnmale ekmatro chini Maharaj Pradyut Kishore Debbarma ni thani simi si thansani bwchwlwi tongo. A thansano hamjakma bagwino, o Tipra dophano chapnani muchungma bagwino chwng nukha bini sacrifice. Jephuru National Party khlaiwi tongo, a jorao kwbangma bororokno salaikha, "Maharaj, nwng jodino aswkno Tiprasano hamjakkhai, do National Party yakarwi phunukdi. National Party khaiwi dophani kokno saimaya hwno." Phiya aphuru bo Maharaj le puila jati ulo tam hini sa? Puila jati tam hini sa? Puila jati khorang khna sugya. Maharaj sab National Party tongphuru puila jati tam hin puila jati? Tei kisa torna ba do puila jati. Belai hambai aphuru bo puila jati ulo party hinwi chiri khogwi khorang kwplai khe tisawi phaio. A jorao bui saka, "Ihi, nwng o puila jati ulo party hima bai bo wngya kho. Aswkno nwng dophano hamjakkhai National Party yakarwi phunukdi."